Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 9 tarík Epril 2021. Añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé hás gorí Nur Fattarkillar hóbor búliyóre no buijjó hotá iín. Hóbor hoóinna bicí asé, Britice jañçí maijjé, Japane buk maijjé, Amerika lati maijjé, Franse foót dóijje, Cinaye biyar añgóla diyé, akérottú Rohingyare maijjé dite dite belluçaiyé. Hóbor endilla iín hoóinna bicí asé. Híntu fúinno. Eçé asól aziyar hotár mazé bicí mozbuti hotá asé dé ki en hoilé, CRPH ot gólibolla maincé hoto dóilla rasta ókkol tuadde. Koum basaibólla no, CRPH ot gólibolla. Dusára dike Briticor embasire dóriyóre Bormar mazé kissú goijjé en hoóra. Í embasi ókkolor zoriya decór mazé eto boilla horotal morotal gorotal ziín óra, decór mazé de asé militerir hotá decóittaye no maner, decóittar hotá militeri no maner. Ín Briticor embasir zoriya, aró oinno oinno duwá uggúa embasir zoriya óre en hoór. Hotá tulí aiyér, mukammol failé onorá foijjonto foóñsai diyum. Ki óiye de no de yián. Asól hotá óilde, CRPH ot gólibolla maincé hoto dóilla gorédde yián, koum basaibólla búliyóre buzá no za. Koum basaibólla búliyóre buzá no za. Onorá nize fúni gom lagilé ba, nizottú gom lagilé ba, link gán share gorí diyó, decitta faraillare. Rabet ziyán asé yián. CRPH ot gólibolla búliyóre hoto dóilla plan gorédde. Hoitó rane. Óbe hone nizor koume. Kiyá? CRPH hoóde ba ettór dhoóñr gorí bonedde. Mane ki Bormar public democracy, public asura decóittar sorkar de asé CRPH. Héçe zodi Rohingyare golar en hoilé, Bangali hísafe golailé golar, kiyá Bormaye de alatul kiyamot bodda aibó, kouam Bangali. Kiyá Bormar manpower mazé leikká asé, kouam Bangali buli hoiyóre. Toi tará no dhaibó né. Ze obosta óibo, toi ziyánot mazé niki faida óriya. CRPH hoódde yíanot gólibolla koume tará tará ki dhoilla bodhoilla plan ókkol gorér, koum basaibólla búliyóre buzá no zar. Kiyólla? Koum basaibólla goittó, aziya koumoré basaibar kiccú hotábattára kiccú óile óito, hoitó. 10-12 bosór fán. Koumoré basaibólla hotábattára hoóde hom. Nize uore uçíbolla, nizor aththamrong óibolla búliyóre, nizor de asé asóng uore uçíbolla, nizor tole guñça koum táibolla. Nizor toleye guñça koum táibolla. Yíano no buijjó, Nur Fattarkilla honó fath no goré. Decóittar fath goré de. Honó fath no goré. E gurufot, e gurufot, e gurufot. Honó mikkár namot, honó mikkár nam diyóre thoóñca goríbo de, eiba Fattarkilla no. Allah no gorábok. Decóittar fóti táke de. Tóile nizor asóng baribolla búliyóre akser maincé hoto dóilla ham ókkol gorédde, onorá dekór. Zodi decóittare basaibólla goittó, torika híkka kissú kiyal goittó. E foijjonto só aziya militeri loiyóre, AA loiyóre mili giyói. Zeéñttalota tará larái cúru goijjé, héeñttalota ki hoóidde, Mok edde Borma, AA bagi edde militeri bagi, dunúwa uggúa. Ettefak gorí maredde, ettefak gorí maredde. Rohingyare maredde ettefak gorí. Tará larái goredde ettefak goríyore. Kiyólla? Rohingyattú path uçé de iín mozbut uçé de étalla, Mogottú path uçé de iín niroc óiyore uçé de étalla. Hítarar guli, hítarare di, añárattú guli ólo, añárattú bonduk ólo, añárattú beggún ólo, tui añárare mar, añára toré mari. Kiyá? Ek fath óile mottor Mok háñzi zaibogói de híin Bormaye zane. Mok háñzi zaibogói. Hétolla ki goijjé? Dui faáth goijjé dé. Musolmanor faáth uggúa de no tulíleó asé. Musolmanor faáth uggúa asé. Ehón Mogor faáth uggúa aná no foré, Mogor faáth ibá dase lamattú tulíyore asé, asé, asé. 1 bosór lorai goijjé, 2 bosór lorai goijjé korib Mogor faáthe, e bagiye. Híyan hoibólla buliyóre, mani ki dhoóñr lana khai appuer bútore golibólla buliyóre. Ítarallói forai no fariyóre, militariye tarálloi át faitté de. Duniyaiye híyan zanibólla buliyóre, ítarare ki goijjé de, lana khai appue hísafe lamattú lota tuli aní, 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 eçé uore foijjonto. Kissú manúic maijjé, no mane de. Ítara dui ekzon, ítarar morofán maijjé, ítara dui saiggoron taiggoron borabor di feçáiye, Cidhengot borabor di feçáiye, bung tung borabor maijjé, lekin murat. Ín bekkúne zainno, hín direct direct hoiyé. Borma bagi edde Mog bagi, dunuwa uggúa, tará training dedde Mogore. Tará ki goredde? Training dedde Mogore. Right? Borabor aziya. Yíanottú dóra foijjé de honnanottí, ziyán niki Moge ar Bormaye duni faáthi zettót uggúa óigiyoi, uggúa ói faijjé de híyan, hára bosór thiya uggúa asé de yíanor sebok. Aijja uggúa ói zongói mani. Guñça decót oin dóijje, Arkanor mazé oin dóitto noó de. Arkanor mazé oin dóitto noó de. Kiyá? Borma bagi edde Mog bagi dunuwa uggúa. E bagi edde military bagi dunuwa uggúa, hítara decóre thíng gorí raikké. Uçíto noó de. Ab ehón zaiyóre, zar zar elaka, Arkanor mazé, ar Cem Preni, Kecem Preni, Kaiya Preni, Kaiyem Preni, zedún Preni ókkol asé, zar zar Prenire tete koubai óksu uggúa goittó saádde. Decóitta ókkol buzó gom gorí. Kende ehón ekkán sistem óigiyoi de ki, zar zar Prenire tete óksu goríbolla saádde. Tete hókumot goríbolla saádde. Ho faáth boinné, houwán faáth boinné, hoto dóilla maincé báfer, har báfa, hone báfer, hone hoóikka báfer, hone iín hísab uddá cágin sára óigiyoi. Military ek dóilla báfer, ar elakaye elakaye ar dóilla báfer. Añára Cem Preni síra gorí felaiyum, Keyem Preni síra gorí felaiyum, Polong síra gorí felaiyum, Thain síra gorí felaiyum, zar zargán te síra goríbolla saádde. Mogor federal ó hoór eçé mazé mazé. Endila obostár mazé Rohingyaye ekkán kessú goijjé de endila hono asé né? Báfer de ki zab diyóre hoó de ei CRPO gólogói. Héndila báfer beci issá. Zab di zodi CRPO góli faille añár hotá koum thíyattú fúna foribó. Añára koum thíyar hókumot gorí farim. CRPO góli dóile. Héndila ekkán báfer buliyóre buzá za. Kiyá lamat honó ham nái, uore ham goródde óile. Lamat honó ham nái. Kiyá decór bútore, decór dase karuwailla, koumor karuwailla, koumor dhábba ósibolla honó ekká ham nái. Uore karuwai goródde óile egeza. Tóile buzá za de ki, hókumot goríbolla, hókumotor rasta tuwat mani aññí sorkar tuwaidde, pawar tuwaidde. Uore karuwai goródde, lamat karuwai óito, decór bútore zodi karuwai endilla táito, pawaror fóti fóti decót karuwai asé bóle, ítarattú decór mazé duwá faáth asé bóle, tinnúa faáth asé, decót uggúa faáth asé bóle, ítarar faáthi bicí dhoóñr. Tóile uitará eçé dhak dhonor fóti fóti oçé sebok hásil goittó borabor. Gura duniyair mazé zedukkún maincé kamiyabi hásil gorér, uçé uore wingor mazé kéloinna asé de, e zeçé uore kéloinna asé, héçe kélaile eçé góle góli dóre. Bol aile mottor dóri fele. Uore kéloinna asé de inor fóti fóti. Decór bútore zodi kéloinna nái de óile, tuñí kursi tuwódde bana. Tuáñr decót honó faáth nái de óile. Ab decót faáth asé de óile, tuñí borabor koumor ham goródde. Tuñí zibá óiba ógoi. Íba ó, íba ó, íba ó, íba ó, zibá óiba ógoi. Decót táile ham goródde yián buzá za de. Tuáñtte decót kiccú honó kiccú ekkán decór honó faáth nái. Bana tuáñr faáth uore. Tuñí sorkar átot loito soódde, pawar átot loito soódde. Héen óiye dé óile tuñí koumolla ham goróinna bóliyoré buzá no za. Koumolla ham goróinna duní mikká manúic táka foribó. Uore asé dé inor fóti fóti lamato táa foribó. Uggúa insánottú bana átor zoriya ham no, théngot táa fore. Bana théngor zoriya ham no, átot táa fore. Ekkán no táileyo kamiyab no. Ekkán no táileyo kamiyab no. Ar théng sairúan táa fore manúic íba kamiyab óite. Kamel furaiya táa fore. Tuáñttú uore asé, lamat nái. Tuñí international field or mazé kélor, lekin decór field or mazé kiccú nái tuáñttú. Ki óilde? Tuáñttú matá asé, théng nái. Tuñí koumolla ham goródde no, hókumot tuwódde, power tuwódde. Héndilla ekkán buzá za. Zibá óibo goi. Há, fóti ehón aiyó. Beci ekkán zoruri hotá dekí, Bormaye Mogore zettót bukot loi félaiyé, militariye e bagire zettót bukot loi félaiyé, beci sinta óiye de ehón decór bútore hodún zin manúic asé, 1936ot, 37or mazé maramari óiyoré 42or mazé akéri foijjonto, 42 foijjonto maramari óiye. Mara óiye de, mora óiye de. Mara no, mora óiye de. Moijjé de, Ruáingaré maijjé de. 36 lóti 42 fan. Akéri 42 fan. Keéngorí? Endila gorí óre ódode. Briticor part zibá accíl, híba Mogor átot accíl. Hátiyar wagaira ziín accíl, híin Mogor átot accíl. Musolmanor átot no accíl. Hoçé hoçé garaiya maraiya ziín accíl, híin Mogor átot accíl. Komicónar Mog accíl. Híbaye híin loiyóre guñça koumoré nac gorí diyé. Ab ehóno torop endila ekkán cis muúntu aiyóre boóri. Kiyólla, decór bútore kessú kessú manúic táki giyói, decór bútore kessú kessú manúic asé, ziíne dec sibi dóri roiyé. Tóile Mog loiyóre Bormá loi uggúa óigiyoi, mottor manúic híinolla sinta óigiyoi. Duní fath uggúa óigiyoi. Manúic híinolla sinta óigiyoi. Óite fare háilla mari dibo manúic híinoré. Óite fare 5 din baade mari félaibo manúic híinoré. Kiyá duní fath uggúa óigiyoi de. Mog loi, Bormá loi, duní fath zettót uggúa óigiyoi, óite fare háilla mari dibo manúic híinoré. 5 din baade mari dibo. 1936ot ziín goijjíl, 45ot, 42ot ziín goijjíl, óite fare endila hando óiba háli ek raite goi. Kiyá, Bormáye maille honó forisor ekku dóilla, Moge maille ekku dóilla. Militeri átiyar diyóre ítarare eddúr uore ainné, yíayo militeri átiyar dibo, ítarare mara faibo. Ítarattu átiyar diya ekebar ya already diya asé, íin loi maribo de. Nofaribó de yían honó hoibár nái. Héen uggúa faribó né ki, héndila faribó. Kiyólla, duní fath uggúa óiye mottor mosibot óigiyoi. Mog loi Bormá loi uggúa óigiyoi mottor asé de manúic híinolla mosibot óigiyoi. Dán dá fan goçór, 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 sárawa, sárawa daiyóre tulí félailé mottor dec sáf óigiyoi ekkuare, zobin sáf óigiyoi. Baáre asé de híino zaibolla honó surot no táibo. Decót asé de híino basibólla honó surot no táibo. Kiyólla? Mog edde Bormá duní fath uggúa óigiyoi de tálla. Endila woktót mazé hoto dóilla plan gorédde, subhánallah, CRPH ot mazé góliyóre koumoré hókumot goríbolla, zaga loibolla CRPH or mazé. CRPH or mazé zaga loibolla. Mani ki NLD party, CRPH hoó de íba NLD ri. Muke federal hoilé ki óibo? NLD party baindé de íba. CRPH hoó de íba hone baindé de? NLD party baindé de. Onsengyani nairar, Onsengyanir fijotti, Onsengyanir manúic ziín accíl híin loiyóre uggúa appói bañdíyore lama diyé de. Manúic decót asé de híinoré basaibár, basainna de Allaye, híinolla honó kucícot nái. Kursír kucícot mazé. Ek ek zone ek ek dóilla plan gorér, ze planor mazé hé dase hoiléo adá gonthá, 1 gonthá, adá gonthá, 1 gonthá fottí zonor gín zaibó. Hoó foribó. Hoónor baade no hoóite udda cúru ói zagói. Ki? Óineri silsila dóijja furannin. 2.5 bosór thiañ ziín deri ineri diya cúru ói zagói. Buzó, ó decót asó de báiyain ókkol, Mogor bútore asó de báiyain ókkol, ziín asó, zar zargá tete nalói táko. Hoói no faré hotokkonor mazé hon bola musibot aiyóre, fiçor uore aiyóre dóre gái. Nalói táko, redi ói táko. Biccác nái tuthule. Duní fathi zodi uggúa no óito, añárattú ekkán sistemot táito. Añára bosór thiya hoilám, Moge kélai kélai, Bormaye militariye kélai kélai Mogore uore anédde, Lanakai Appoi uggúa doóñr uggúa paáth buli hoi, paáth dhaháibolla anédde, banai anédde. Kiyé biccác no goré? Túra bohút maincé biccác goillé goijjé dé. Aziya yíanor sébok, duní fathi uggúa ói giyé dé yíanor sébok. Biccác no goré dé hítarar biccác gorón yíanor mazé. Tóile endilla ekkán muúnti de, ítara plas ói zoóngonor zoriya 1942or zibá Musolman haçahaçi óil, héndilla uggúa sistem muúnti dahá zar. Ítara plas no óito bóliyore, añárattú sistem ibá la báfa adda no foittó. Kiyólla, duní fathi uggúa no óito, añárálla báfa no foittó. Uggúa ói zoóngonor zoriya decót asé dé manúic íinolla moot hansa bar gurát. Íinolla báfer hozone, yían hoóya. Íinolla báfer né? Kursi. Kursi faiyé dé íte eri no de, no fa dé íte faibolla kucíc goré. Bas. Baki onora kiyal goró, zeddúr foijjonto faro, nizor gaáre nize basaibólla kucíc goijjó, decót asé dé ítara. Ar baáre zaáre zará asé, ítara nize ó de asé. Koumor hálot endilla bigeça mumikká aizar goi dé cíyanor uore kiccú báfa sinta goríyore. Kiccú koum decóitta musolman báiyain ókkol kiccú decór bútore asé. Iínore ki boitte añára de asé. Mogor sabottí, Bormar sabottí, Bormar galottí, Mogor galottí keéngorí ítararé basai fariyum. Hon ciccán dóille basai fariyum. Kiyólla CRPH, CRPH e basai no faribó, Allaye basai fare dé. Lekin hon hálotor uore basibó? Yían beci zoruri hotá. Nize fúni ar uggúa bái foijjonto foóñsai do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.